Croeso i Byw'n Iach Glaslyn, da ni'n edrych ymlaen i cael chi nôl yma. Be dwi am wneud ydy ddangos chi rownd y canolfan i gweld beth sydd wedi newid yma, fatha'r seins er enghraifft. Os da chi'n dilyn fi wan, a newn ni mynd i'r cam nesa. Mae gennym ni hand sanitisers rownd y canolfan i gyd. Na'r siŵr da chi'n cymryd mantais ohonyn nhw tra da chi'n dŵad i fewn. A wan be newn ni wneud ydy mynd fewn i'r dderbynfa i'r cam nesa. Ar y ffordd i fewn, chi sylwi fod mae yna arwyddion ar y llawr iddo chi aros 2 fetr. Pan da chi'n dŵad fewn, mae'n ofnadwy o bwysig yn gwneud yn siŵr da chi'n bwcio online o flaen llaw i wneud siŵr mae gen chi lle yn yr ystafell ffitrwydd neu dosbarthiadau ffitrwydd ni. Pan da chi'n dŵad i fewn, syniwch chi fewn. Yn dilyn yr arwyddion un ffordd, gewch chi mynd lawr y corridor fewn i'r neuadd i'r dosbarthiadau ffitrwydd, neu gewch chi mynd chwith fyny'r grisia at yr ystafell ffitrwydd yma. Mae yna arwyddion un ffordd rownd y gym, ond hefyd newch chi sylwi, mae rhai peiriannau wedi cael eu troi off. Mae hwn i'n gwneud siŵr da chi'n saff a mae staff yn saff tra da chi'n ymarfer. Cofiwch, mae rhaid iddo chi llnau y peiriannau ar ôl defnyddio. Pan rydych wedi gorffan dosbarth ffitrwydd chi, fyddech chi'n mynd allan ffordd hyn fewn i'r maes parcio. A dyna fo, rwan da ni jyst yn edrych ymlaen i croesawu chi nôl yma yn Glaslyn.